Bueno, el bruxismo es un trastorno que en realidad es un trastorno nervioso que afecta como consecuencia a la boca, ¿sí? No es algo meramente odontológico, pero nosotros la mayor cantidad de signos lo vemos en la boca. Específicamente una causa no hay del bruxismo, hay un montón. El bruxismo es como el rechinar de los dientes. Sí. Lo haces de una forma inconsciente, puede ser durante el día, puede ser durante la noche, el apretar los dientes constantemente, que es algo que por ahí los debe pasar a ustedes que trabajan mucho tiempo con la computadora. Por ahí no se deben dar cuenta y cuando abren la boca es como que está todo tensa la mandíbula.